Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mui uggwá onárar Ruáingga bái, Malaysiattú homot de bái. Aijja hom mac ói zargói, Bangladecor muájer kemor mazé 200 alem ulama ókkol suni suni basi basi ar asé, tuáñra guruf uggwá toiyar óiye hoódde añára fúnir ede. Te ehón e 200 manúic uggwá de héntu Ruáingga lidar ó tulór buli hoódde fúnir. Tuáñrattú Ruáingga lidar uggwá no foribó. Ruáingga lidar añárar murár bútore fattór uore gúm zadde, dóre bizedde, roide furedde, baf báiyor muk no saádde. Hé, hítarar bútottu uçí fare lidar. Tuáñrar dóil maincóttu lidar uçá no foribó. Tuáñra lidar hín hotá no hoiyó. Añárattú ar bodnam no óiyer. Zodi sámnottú hoó, hotá hín ó suza fúniba. Buijjó né bái? Tuáñrare át zur gorí mattór modde. Añára 200 maincór bútottu añára Ruáingga lidar uiththúm, hotá yián ar no fúniban. Fúnni, ar motto zodi fúnni. Ki hoitó mar? Tuñí ze zagattú aiccó, hé zagattú foóñsai dim de. Mani loiyó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruháingcór Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Toi foila sátor mazé yián tó asé onora hoddin age añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Grand Commander in Chief zibá niki Ustad Khaled asé, ARSAr armyr Commander in Chief zibá niki asé, Ustad Khaled, ibá ida asé uggwá video tullil, mashallah, mashallah, Allah ida asé ibáre hóiyatore lamba gorí douk, zalemottú basouk, ducmonottú basouk, Allah ibáre de asé hóiyatore lamba gorí douk, dua gorír hár thaimor mazé tamam ARSAr sáñti báiyain beggúnolla. Toi beci kúci óiyi, beci de asé kabel, beci barik buzóiyalla ariya. Beci cúndor cúndor pointor hotá ókkol hoiyé. Beci de asé policy loiyóre, politic loiyóre de asé hotá ókkol hoiyé, onora cúndor gorí fúnile Ruáingga zubanot buzí faribá. Héndilla hás gorí ARSAr tamam sáñti báiyain ókkol, zimmadar báiyain ókkol, onora beci lamba thaim dára, 2016 óite beci lamba thaim dára onora ziyán niki pawar asé, ARSAr armyr pawar, bol ziyán asé, yíanoré cúfai raikkíla. Alhamdulillah, ehónor thaimor mazé onora duniyar muúntu tulíyoré anódde yíanor mazé beca beci cúkuriya. Kiyólla mor báiyain ókkol, duniyar hálot loiyóre, duniyar kaida kanun loiyóre, ehón soledde zomana loiyóre báfito sailé, duniya yíanor mazé zattú bol asé, zattú dhuwá asé, zattú foicá asé, ítalla beggín asé. Ítalla matoiya asé, ítalla bol doiya asé, ítalla sapót goróiya asé. Yián kiyal rakíba, yián cúndor gorí buzí loiba. Yián hoitó saidde, beci lamba thaim dára kessú añárar Ruáinggar obuz manúic ókkole Mog bagiré sapót goittó. Kiyá? Mog bagittú zedin nái, édin de asé bidiyór mazé, hóboror mazé tulíyoré dahá. Yiánolla bóli Ruáingga musúlman ói baade dhoore Mog bagiré sapót goittó. Éndilla dec ókkole yó kessú sapót gorér. Kiyólla? Añára musúlman ói baade añáráre nogorér. Musúlman dec ói baade kafer Mog bagiré sapót gorér. Kiyólla hoi faro né? Sirif Mog bagir pawar hóde íba duniyair muúntu ítarar nozoror mazé dekédde tolla bóli. Kintu ARSAttú pawar yáttu beci, kintu cúfaiya. Yián honikka biccác nogoríbou. Étolla bóli onora hár thaimor mazé duniyaiye buzí fare fán, koume dekí fare fán, dhákor, bazáiya, bútoror, beggúne de asé onorár pawaroré dekí, onoráre sapót goré de éndilla torika onoráttu ki gorá foribó? Estemal gorá foribó. Yián de asé onoráre aros gorídde, hókum noó. Yián monot rakíba. Ar dusára nomboror mazé añárar Cék Burhán sáfe, macállah, tabarakallah, uggwá bidiyó niyalaiyé. Polisi loiyóre, polotik loiyóre, duniyanoré milaiyóre, beci cúndor goríyoré hotá hoiyé. Beci kúci óiyum, beci dua gorír. hár thaimor mazé, hár nomásor mazé onorálla, fañs ottó nomásor mazé honódin foórai nofélai duar mazé Arkan Rohingya Salvation Armylla bóli. Onoráre incálla Allaye hefazot goríbou. Allaye de asé onorár pawaroré, onorár boloré aró boçái dibou. Allaye onoráre hefazot goríbou. Hár thaimor mazé ducmonor mukabalar mazé onoráre de asé ARSAr fous ókkol beggún asé, onorá beggúnoré Allaye de asé zitaibou. Fura koumor dua onorár fúañti. Ar endilla kessú obus bái ainde. Añárar Cék Burhán sáfe de asé bídiyo niyalaiyé dé, yiánor mazé de asé tuhumot ókkol lagar, elzam ókkol der, hotá hoiyé de ín golot hoiyé, endilla undilla hotá ókkol hoór. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onorá to abase, onorár abase laga deki, onorá ARSA hoó de ibáre saport goró, endilla lage. Te ehón to báfito sailé ziyán ducmone gorí nofarér, añárar ARSAr bútore zibá niki gua ducmoni gólai dibolla, fath banai dibolla, fathafati ói zaibolla, zibá niki ducmon ókkole nofarér, íba de asé tuáñra ARSAr saportar boniyóre bout lamba thaim dára ARSAre saport goró fán gorí goríyóre, ín ki hotá hoódde? Añárar Cék Burhán sáfe ze hotágin niki hoiyé, ín to Ruáingga zubanot hoiyé dé. Oinno Ingilícor mazé ya Bormísor mazé hoitó bóli, íbare de asé dhoilla bodhoilla buzái dóinna ókkole translation gorí de de ítara uldha sídha gorí félaiye en hoitám. Ruáingga zubanor mazé buzái diyé de hotáre thaniyóre arek mikká hoçé loi zoór goi de. Asóle hás gorí duniyair mazé zedún koum asé, beggúnottú zomin asé, dec asé, Ruáingga koum baade. Kintu báfito sailé, fúinto sailé, Ruáingga koumottú ahol beci, buddí beci. Zeén niki mesal ekkán onoráre dahái di buzí faribá. Ahole de asé nuaçer de. Yar age Iranor de Israil loi mukabala óiye de ottór mazé, zettót niki Irane Israilor zibá jasus ókkol, Israilor jasus ókkol Iranor mazé gólai diyé, CID ókkol eriya, MI. Toi ítararé zettót Irane dóri dóri kotól gorí féler, fáñci di féler, bungor mazé, RPG mazé, mizailor mazé bañdí bañdí Israilor mazé urai di féler, ziañta ziañta mari féler. Ruáingga ókkole social mediar mazé abas lamaiyé de fúnnilam de nizor hane, hóde Irane beci dhoóñr goloti gorí féler. Ahole fóois zalaiyé de Ruáingattú. Nizor deccán hárai, foriyar háñcor mazé boói boói zúrot de, ho bosór fúrai giyé goi, foriyar háñcot gona uddá nái. Nizor maa bóinaindóre Mok hozone, agura fúñda Mok hozone burai gorér, mari féler, hoto dhoilla gorér de, iín tuáñrattú hísab uddá nái. Kintu ziín dhoóñr dhoóñr tuáñrar laikkáiye noó, tuáñra e dóronor manúic ó noó, tuáñra iín buzóde manúic ó noó, baawujud yó matát demak hódin nái, kintu baawujud yó ki gorór? Ítararé buddí dibálla kucíc gorór. Yar age Iranoré buddí diíla, yad asé añárar Cék Burhán sáboré buddí de fán gorí, hotá golot óiye hoó fán gorí, ki goittó sódde hoi faro né? Ítarar bútore fath golai dito sódde. Kiyá? Añárar Ruáingga zubanor mazé ekkán mesal asé de, ze góror mazé sóol fale, e góror zodi gór yían zodi fori giyói de tákile honó surote, éttor mazé gór yíanor sóol úne gór yíanoré fúñre, thénge. Yá yó eén thaijjo niki? Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief, endilla añárar Cék Molana Mustak sáb, itará dóra foijjé. Eén thaijjo niki gór fori giyé goi añára úñri faijjum falla? Ítarar bútore fath gorí diyóre añára báñgi félai faijjum falla? Kiyólla añárar mon mutafek noó dua. Hondilla hondilla hotá ókkol hoór mor bái. Ó mor Ruáingga bái, ar dase tuhumot, elzam, etek goríbolla ar manúic no foódde néki? Cék Burhán sábe hotá hoiyé, inor mazé goloti dórodde, siyasi polisi ki buzóde? Cék Burhán sábe duniyair lebelle hotá hoiyé de. Duniyair kaida kanun, duniyair dostur mutabek hotá hoiyé de. Tuáñrar dóilla amam, anari, bañal no óiba. Ín zodi no buzódde óigile, Iranot de Israilot zettót néki Irane Israilore mari furi féler, Israile Iranore mari furi féler. Ettór mazé ítara de duní decór dormiyanor mazé hotá hondilla hoil, telebicónot dekkíla né? UN or esembilit zai, fólana zagat zai, dosolana zagat zai, Iranot dase pablik ókkol mari mari rasta rasta gorí féler, Israilor manúic ókkol mari mari rasta gorí féler. Ítara duní zon mukabela, mukámukí óiyore Iranot dase zimmadar zaiyore hotábattiri hoódde, duniyaire buzádde, duniyair kaida kanun loi háñci háñci hotá hoódde. Onorá ín sóge tóge no dekó? Náki tui añáre maijjós, aññí toré maijjúm, en hoi galali giya wa boithókor mazé, UN esembilir mazé galali goré de, tuáñrar dóilla éilla thaijjó, WhatsApp group bañdí galali goré de, endilla no. ARSA hoóde íba hókumot. ARSA hoóde íba zendilla néki ekkán decór hókumot sola, endilla uggwá hókumot íba. Ítara zimmadorottú hotá hoité duniyair kaida kanun loi hotá hoóde hoi zaibó. Gorá forer né no forer, goríbo né no goríbo, yían ítarar bútore zane de. ARSA ye welcome diyé de, Bangladecot de UN e dase miliyóre Ruáinggalla ham gorédde, yíanore welcome diyé de Ruáingga zubanot. Ondilla welcome diyé de no. Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, ducmon nuare fán ói giyé goi. Eén thaimor mazé zodi tuáñra ARSA supporter kualai, namó no hoóir, zagaiyó no hoóir onoráre. ARSAre support gorá fán gorí goríyoré, onorá zodi social mediar mazé koumor agagura óbuz báiyaindor hañsé uldha sídha hotá ókkolore zodi, uldha sídha maáni ókkol báñgi di diyoré zodi lamba lamba 20-30 hát kilip ókkol lamódde óigile, koum confuse óibo né? Eéñte yó koumor yá matá hóraf ói zargói. Kiyá? Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé yar age, iín buzíballa hoóidde, honó ducmoni gorídde no, ducmoni gorí hoóidde no. ARNA banail, monot asé né? Hone hone banail de? Banai baade fura koumolla result, notija, honókkan faida gorí no fare. ARNA banaiyóre faida result or mazé kessú gorí no fare, zero zero. Faijjé ki goríyoré, ARNA banaiyóre, zero point or mazé mozulum maa boinain ókkol sáhara loille, 4800 ítarare gór bari fura di, kessú mari félai, ítarar gór duar fura di, ítarare gór duar sára gorí, rasta rasta gorí faijjíl, ARNA banaiyóre. Buzí faron né? Aró ki gorí faijjíl? Bangladec Ruáingga refugee camp or mazé ARNA banai baade faida goijjíl né? Báiyore báiyore, fathire fathire lagai di, ítare ítare lagai di, ezzonore ezzonore lagai di, hodún Ruáinggar juan ókkol, bura ókkol, fuain ókkol, murubbi ókkol mari mariyóre gañtor mazé fúrai felaiyé. ARNA banaiyóre beci kabel kabel maincé. Ettottor kabel deki, ítarar zodi nam, ítarar dase biography, ítarar dase geography, ítarar history zodi hoóidde óigile, ín manúic ettottor de. WhatsApp or mazé clip nuaribó. Ettottor maincé banaille. Banaiyóre ki gorí faijjé? Abar hoóidde double gorí ARNA banaiyóre Arkán Rohingya National dase Alliance. Íba banaille onoráttu monot táibo. Foóra giyé de. Zero point 4800 maa boinaindóre rasta rasta gorí felaiyé, kessú mari felaiyé, kessú furi felaiyé, yakkán. Dusára nombor or mazé faida gorí faijjíl de, kemp or mazé báiyore báiyore, fathire fathi lagai di, Thiañ háñdai háñdai hábai, e party hábai o partyr maijjé, e party hábai e partyr maijjé. Faida ar óiye, tuáñra result niyalaiba. ARNA ye faida goijjíl de yar age. Yad asé, íba banai baade beci lamba thaim ói giyé goi. Íba banaiyóre aró, ARNA banaiyóre yar age ódode, Bormar midiya tidiya daháiyóre, endilla Bangla midiya daháiyóre intarviu dil. Ziín gorí nofaribó, zattú zeddúr héçan nái, eddúr gal ókkol maijjíl. Beci lamba thaim dára ARNA banaiyóre nizam ói gil goi. Koum fúrai félai faijjé, koumor juan ókkol fúrai félai faijjé, nizam ói gil goi. Ya abar yiántu hotodin age, hoddin age abar ki goijjé? Endilla dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr de asé, koumor nam dóra, digiri ola, beci dhoóñr dhoóñr manúic ókkol, duniyai sine dilla manúic ókkol abar aiccé Bangladec kemot. Aiyóre, ítara báippe de, hóde ARNA banaiyóre, añára diyán faida gorí faijjílam koumoré. Faida hoiyé de híderi. Yad asé hóde úntu A wala félai, ARNA ttu A wala félai, ahérottú A asé de íba félai, hóde C lagai di. Ya, yiántu hoddin age duniyar agagura nuañre fán óiye goi hóboror mazé ARNC diyé. Yar age ARNA banail de úntu A wala félai ya C uggúa lagai diyé. Ítara hoódde ki, hóde A lagai diyóre beci mani koumolla zulum beci gorí félai faijjí. Zero point ot de Bangladecor kemor mazé beci manúic mari félai faijjí. Étolla bóli yad asé C lagai diyé. C lagai diyóre Bangladec Rohingya refugee camp Fuahali ziyán asé madarasa yíanor mazé miting goijjé, bút goijjé bóle. Endilla Baluhali madarasar mazé bút goijjé. Toi lasottor mazé ítara bútor mazé manúic zimmadar haré haré loiyé hoilé, ek nomboror mazé loiyé de bóle, fura Arkanottú miliyóre, Bangladecor de Arkanottú miliyóre loilé de haré, zibá Cátkainnar Dil Muhammod asé, onorá to íbar histori beggín zano. Íbaré bóle ek nomboror mazé loiyé bútot, ARNC mazé. Dui nomboror mazé zibá RSO r Mastor Nur Islam zibá niki asé, íbaré dui nomboror mazé zimmadar loiyé bóle. Tin nomboror mazé zibá añárar Burukor president, fura Bormar, Yurupot táke de president hoódde. Thung King sáb zibá asé, íbaré tin nomborot loiyé. Sair nomboror mazé añárar Cue Mong sábore loiyé. Bút goijjé de hoçé, kiyólla goijjé de, onoráre ekkuttú loiyé hoói aiyér diya. Tói loi baade ebar ítara notija tuwar. Zimmadar báiyain un, ítarar fúañti aró asé de un, ítara beggúne ki báfa sinta gorér. Añára to yar age yó uggúa banailam ARNA. Íba banaiyóre to honó Arkanot zai no fari, koume añáráre biccác no gorér. Yá yó de asé abar ARNA ttú de asé A wala félai C lagai di, yá ar uggúa party banailam. Party banaiyóre añáráttu to beggún politician ókkole na. Duniyair mazé hókumot hóde íba thikite guruf uggúattu, íbattú foóila nomboror mazé ki laibo? Am guruf laibo, bolola guruf laibo, dhuáñla guruf. Dusára nomboror mazé zai baade politician, policy goróiya, endilla de asé policy maker ókkol, endilla de asé national politician, wins ókkol, ín beca beci tara tara de asé dhoilla bodhoilla guruf ókkol lage de. Ítarar fúañti juain óile am gurufor baade de asé mozbutir sáte sole de. Yá de asé zibá niki ARNC banaiyé, íbar mazé to beggún ki politic, policy. Añárar hotár mazé ki hoibá? Politic ódde policy re ki hoibá? Misáre háñsa bana, háñsare misá bana ariya. Iín zodi bála gorí zanilé, one uggúa ki dhoóñr politician, one uggúa dhoóñr lawyer. Buijjó né? Ar endilla buddí doinna hoó, zeto dhoilla hoibá hoó na Rohingya hotár mazé, iín de asé itaráttu ki asé? Asé, kintu am guruf hóde íba itaráttu nái. Ó mor Rohingya báiyain ókkol, onorá honó añárar ducmon noó. ARNA ttú ere lofélai C lagai di ARNC banai, duniyar agagura declare dór, video banai, statement leki, tuáñrar statement ore tuáñra dase foriyóre, koumor muntu video banai duñror, añára beggín funir. Tuáñra hono añárar ducmon no, mor bái ain. Tuáñra endilla Bangladecor maze 2016 óite e foijjonto agor gín no hoir, hodún group banaiyó, hodún party banaiyó, tuáñrar result ki neille koumore zanai do. Tuáñra Arkanot zai faijjó né? Arkanot hái mari faijjó né? Tuáñrar sirif party wá banai, namman di, logo wá di, ete media ókkolore dahái interview di felaiba. Zeddúr no eddúr gorí ebar zin añárar ducmon Mog ókkol asé, ítarar media ókkole ebar thani thani leké. Yá hár thaimor maze ki lekér, hár mediar maze Bormar Mogor media zedún Mog support media asé, NUG supporter media ókkol asé, ítara ki lekér yá? Hoódde Bangladecor Rohingya refugee camp or maze Dil Muhammode hoódde bolazuri gorí, zur zobordosti gorí, koumore tiañ foicá di, beca beci fuain ókkol hoódde dola gorér, sirif hoódde Mog bagire maribólla, en hoói hoói lekér. Te ebar Bangladecor uore bodnam aiyér né? Ze talor maze háiyo, e tal hana gorón né? Ar bad baki bútore bútore ki gorór, iín to hono no hoiyum. Kiyá iín hoilé añárar uddor fura Rohingya koumor ziba ducmon asé, ítaralla faida óibo, étalla onorar aró bútore ziín niki asé, iín no hoiddé. Kiyá onora hono añárar ducmon no. Ziín politician ókkol, politic goróiya ókkol, tuáñra niki Europe-ottu uikká uikkáttu aiccó, tuáñra group bañdor. Ó mor bái ain, koumore ar hoto duka diba? Koumore ar hoto dase boñt diba? Aijó azzon no furan né tuáñrattu? Tuáñra kemor maze bút goijjó de. Arkanottu, Arkan Rohingya Salvation Armyr honó uggúa member tuáñra dhahaiyó né? Tuáñra hoódde ki añára beggúnore dhakiyóre ki gorídde, bút gorídde. Añára beci dhoóñr dhoóñr ham goijjúm. Yar age endilla galore meli dhoóñr dhoóñr ham gorí boiyé diba, duniyaittú giyé goi. Yián kiyal goijjó. Endilla onorattúno za foribó. Yián kiyólla hoidde, koumore duka, koumore borbad dibálla, koumor zindigire, koumor life ore de asé borbad di felaibálla, onora iín no goijjó na Allar waste. Zodi hákikotor maze tuáñra koumolla goittó sódde óite gile, mor Rohingyar activist ókkol, ziín duróttu duróttu aiccó, tuáñra koumor faida óde eilla ham goró na. Tuáñrar ducmon no to Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba, ítara Arkanor zobin eri no dóddo no né? Tuáñra ítarare hodin ducmoni goilla, tuáñrar loi ítara ducmoni endilla goijjé de yián ekkán sobut social mediar maze tuliyóre ano na. Ítarar loi tuáñra ziín ducmoni goijjó ARSA loi, ítarar iín to beggín sobut asé. Endilla ARSA ye tuáñrar loi ducmoni goijjé de endilla honó sobut asé né? Há, arekkán tuáñrar mone mone, dile dile kessú bái endilla hoiba, añárar de asé ere zaibolla, ere giya goríbolla, join óibolla, ítarar loi hotá hoibolla, añárare zaga no der. Mor bái ain, añára fúnnilam de yar age ARSA zimmadare hoilde, zodi añárar loi politician ókkolottu, Rohingyar leader ókkolottu, añárar loi zodi mili ham gorá foredde óite gile, añárar zimmadari gorá foredde óite gile, ARSAr commander in chief Abu Ammar Jununiye hoilde, Arkanor zobinor maze ze honó surote tuáñrattu aá foribó. Aáiyoré añárar loi mili, añárar loi ettefak ettehad gorí, añárar loi wada ahad gorí, ziín gorá foré iín Arkanor zobinottú gorí baade, tuáñra honikka no deké fán, ebar baáre zaiyóre tuáñrattu ziín gorá foré iín tuáñra gorí faribá de, endilla hoil. Te yián kiyólla hoóidde, onora ziín niki baáre kessú kessú báiyain ókkolóre, kabel kabel zimmadar báiyain ókkolé hoódde ki, añáráre ARSA ye zaga no der. Politician goríbolla, zimmadari goríbolla, endilla honókkan mouka no der. Ítarar mouka yían faibolla, ítarar zimmadari yían loibolla, ítarar rasta yían bout age dára hoói diyé de añáttu monot asé, onoráre yad gorá didde. ARSAttú aám gurufór fúl beggín asé. Hotá buzí faijjó né? Onorá zodi ítarar bukor mazé no bazódde óite gile, ítarar loi bukot miliyóre ziín niki kaida kanun asé, ei mutabek ítarar loi wada ahad zodi no goródde óite gile, te onoráre ítara keéngorí zaga dito, telifónor uore, eéñte telifón mariyóre, fólana tui añár zimmadar eilla hoitó né mor báiyain? Ítara eggúa hókumot no né? Tétolla mor Rohingya báiyain ókkol, hátit zeto dóilla goríba goró, honódin tuáñra ki gorí no faribá? koumolla bála notija, rezalt niyalai no faribá. Kiyá? Tuáñra goró de hoddúrot, Bangladecór kemot, yátoba hoçé naikkón sori, faikkón sori, mura mura ziín niki Bangladecór bútore asé, éçe zaiyóre goró de. Etólla koumor notija bálagan niyalai no faró, honó ekkán faida gorí no faró. Etólla tuáñráre koume zeçé faile tuáñráre galali goré, saport no goré de. Ruáingga koum 98%, fura Ruáingga koumor mazé cótkara 98%, 99%-e kiyólla ARSA hoó de ibáre saport goré. Oinno fathi eto dóilla asé de, inore kiyólla saport no goré. Yián tuáñráttu buzá foribó foila sátot. Aziya fura Ruáingga koumottú Arkan de asé háli ói giyé goi. E haddó baki asé de. Baujud yó ze honó zagat kúla mela bút goillé mottor ARSA hoó de ibáre cótkara 99 zone bút de. Oinno gúnore ká no de. Ki ARSA-ye thiañ de de niki? Mor báiyain no. Feçe báte honó boitta nunor de moris fura di báttun hái faredde ítara. Te etolla hoitó saidde, fura koumot zodi tuáñra faida soódde óigile zeto dóilla guruf banaibá bano, tuáñrattú hámaka ki laibó? Am guruf laibó. Zendilla niki ekkán dec solaite beggín lage, armiyo lage, endilla politician ókkol lage, endilla politic goróiya ókkol lage, policy goróiya ókkol lage, policy maker ókkol lage, endilla national politician ókkol, winners ókkol lage. Ín beggín lage. Te etolla ziín homi asé, zaga ínor mazé añára juáin óiye na. Nuwa báfe party ókkol nam di di, nam di di banodde onora, añáráttu dó corom lager. 2016, 2025-or bútore Bangladec Ruáingga refugee kemot zedún party banaiyó tuáñra, uggúa kitabor mazé zodi lekí dóri gile party íbar nam, bouk íba fúrai zaibói goi. Kintu tuáñrar partyr nam hótom no óibo. Honó ekkán faida gorí faijjó né? Tiki tái faijjó né? Endilla onora yaya hoddin age ARNC, Arakan Rohingya National Congress bóle. Ziyán hoibá hoó na, zi mazé ziyán mani hoitó mone hoó, yían hoibár dónor word. Te banaiyóre duniyar muúntu díkala dila. Endilla Dhaka Tribune thani mikká loi giyói, news or mazé lekí. Endilla Bormar DVB thani mikká loi giyói, news or mazé lekí. Endilla Reuters e lekí mikká loi giyói goi thani. Kintu tuáñra honó goríba de noó ya. Kintu gorí faribá de yían tuáñrattú honó surot nái. Kintu tuáñra ziín no goríba, ín uitará thane thane lekí agagura ki gorí diba laiye, supply gorí diba laiye. Faida goijjó né gunári goijjó? Te etolla hoitó saidde mor báiyain, tuáñra ARNC banai, tuáñrare hoódde ki Nobi Húsone, ó zedún fathi asó de báiyain, namó no hoóir, fathir namó no hoóir. Tuáñrare hoiyé de ki, Arkanor mazé lagaiya, gañraiya, gas fúço fúitte dibo óilde ARSA. Te añára ítarar loi zodi mili no zargói de óite gile, hom se hom ítarar loi hotábattiri hoi, ítarar loi ettefak ettehad gorí, añára Arkanor mazé ham goríye na. Sirif eén hoiyé de. Tuáñrar fathir mazé uggúa manúic gólai tuddó no hoó. Tuáñrar gurúfor mazé honó uggúa ARSAttú manúic gólai bolla dó no hoó Nobi Húsone. Ói de ki añára ítarar loi mili, añárar ge añára ham gorí giyói na Arkanot. Eén hoiyóre Nobi Húsonoré tuáñra thiañ hába hábai, zeçé zeçé hába foré, eçé hába hábai, ze báfe ítare duñror bóli hoór. Ó Nobi Húson bái, yar zimmadar, yó óile buzí faro né só. 2023-or mazé Nafúrar untú Tomburur eçé Terang ókkol maredde súlat Mog bagiye. Tuáñr saman, tuáñr fuaindóre, aré sur báiyainde ki bara maijjíl de. Allahu Akbar hoi tuáñr fuaindóre maijjíl de, tuñí abas dila de, tuáñre luwai félail de, ín tuáñrttú monot asé né? Endilla biliyon thiañ hábaiyóre, ziínoré kina foré, ínoré kini, nizor ARSAr báiyain ókkolóre ducmonor hotá fúni, tuáñr thiañ beggún hábai, hondilla báfe ducmoni goijjíla. Ettór mazé ARSAttú keén laiggíl, fura Ruáingga koumottú keén laiggíl, Bangladecór kemor mazé uijjíla de, uraila de, oinno fathi ókkolore tuáñr thiañ di, ettór mazé ARSAr báiyain ókkolottu, pablikottu keén laiggíl? Aziya tuáñr thiañ, tuáñr fuain dóri mareror. Hone gorádde, hone dóradde, ARSOr báiyain de, éilla oinno. Tuñí none de asé, gurúfor sáte tuáñr zimmadare hoói aiyér de. Hóde aziya tuáñra iín ki gorór? Nizor koumoré, nizor fathiré, nizor fúnore maraibólla tuáñra giyaré thiañ diyóre, tuáñra iín ki gorór? Eén hoói hañdi hañdi gurúfot kilíp niyalódde, añáráttu yá fet furibó né? Añára engorí mana goijjílam de, ó mor bái, tor ham tui gor, tottú ARSAr fúañti juáin óito mone nohoilé noóis. Kintu zibá thiañ hábaiyóre ducmon toiyar gorí ARSAre marabór, ibá nogoráis. Yar age hoóilam né, yá ibá tor uore aiccé né, tui yá bála hotá hoódde yíanolla kemot tái farór né? Arkanot zaibar hotá hoódde yíanolla sirif kemot zai farór né? Etolla, ó mor Ruáingga Ó mor Ruáingga báiyain ókkol, mor Ruáinggar juwan ókkol, buzibálla kucíc goró. Bicí lamba thaim ói giyé goi. Kemor mazé 9 bosór solér. Arkanot zuún asé, únor halot bicí hóraf. Ún beggúnoré zuún Arkanot asé, únoré kem golai felaiyé Mog bagiye. Kem golaiyóre ítararé alca suddá goittó noder, kemottú nil zai noder. Aziya ítarar zindigi hondilla gorí guzara gorér. Ziínor mazé añára onora óiyi de, añárar nai haça bíça ókkol, zomin ókkol asé, iín mura ói zargói. Bangladecór kemor mazé talfalor tole táite táite dhoilla bodhoilla biyaram ókkol aái aái de asé, manúic ókkol, añárar juwan ókkol, murubbi ókkol, fuain ókkol mori zargói, honó kosúri sára. Endilla dalal ókkol, endilla de asé, dhahañt ókkolor hátor mazé cíkar ói hodún báiyain ókkol mori zargói. Kemor mazé ar hotodin rakíba añárar maa boinaindóre? Nuwa nuwa gurúf bañdí, nuwa nuwa de asé giya gorí, tuáñra ar hotodin koumoré dúka diba? Tuáñrattú fet nofure né, mor Ruáingga báiyain ókkol? Allar waste onora ham ziyán ói faribó, yían loi duadi goró na. Nuwa de asé, koumot de asé, din zai, rait zai. Raitor 3 bazi giyé goi. Moóribottú, asórottú, ecárottú óite óite raitor 3 bazi giyé goi koumor hálot. Eén thaimor mazé zodi abar fathi banaiyóre tuáñra koumolla ham gorí faribá hoódde, goríba hoódde, endilla yían honódin ói faribó né? Tuáñra yá baindó, tuáñrattú yá hímmotor mazé asé né, Arkanor zominor mazé endilla zaiyóre Mog ducmonoré, Mog bagiré maribálla tuáñrattú hímmot yían asé né? Etolla mor báiyain, politician ókkol, onorá de asé, ARSAr hátor mazé baiyet ói, ítarallói hotábattiri hoói, tuáñrar zaga ziyán asé, yían tuáñralla asé. Zedún ARSAr báiyain ókkol asé, ki Arkanot, ki Arkanor baáre, honikka sitolla ham gorédde no, fura koumolla gorédde. Zedin Arkan azad óibo, édin loiyó na zimmadari ziyán ziyán lage. Zedin Mogóttu añára Arkan decóre azad gorí faijjúm, édin tuaiyó na tuáñrar zimmadari ziyán asé yían. Yá ze zendilla hoiyé endilla fúniyoré, koumor faida óde, koume hók fade, koume zomin fade, rait fade, endilla hamman goró na. Ar hotodin goríba fata fati? Endilla hás gorí añárar ARSAr báiyain ókkol onoráre hoó zadde hás gorí. Muúntu onorá hár thaimor mazé, hár woktor mazé, hár dinor mazé yían mone rakíba. Ze honó boiçókot, zettór boiçók óibo, zar loi buá foribó forók, onorá uggúa adánar dorojar onorár untú uggúa manúic di beçaiba de. Onorá zimmadar hoiyóre bilkúl honó uggúa no di feçaiba. Uggúa adána dorojar de asé manúic di feçai, zendilla zendilla niki Bormar hókumotor loiyóre, Bormar mazé zetodilla bagi ókkol asé, ítarar loi Bormar hókumote zodi boiçókor mazé dakilé mottor, bagir torfóttu zimmadar nuaiyé, uggúa guramikká ítarar uggúa pabilik di feçá de. Ham fous uggúa di feçá de. yáto bái ítarar uggwá supporter manúic, am manúic di feçá de. Ducmonor loi boiçók boi boicce de. Honódin zimmadar hoó de íba no za. Yián kiyal rakíba. Cótka buwai, orin, januar ókkolla cótka buwa de eçé, buwai baade uottú fata za fai de. Cótka hoó de íba tole táke de. Yá yó dhoilla bodhoilla boiçók ókkol, dhoilla bodhoilla meeting ókkol, group ókkol, endilla ondilla dhoilla bodhoilla de asé, onoráre beci lalsi ókkol daháibo, zendilla niki cótkar sairó háto adár de endilla wa. Yá yó dhoilla bodhoilla meeting ókkol, boiçók ókkol, group ókkol banibo de eçé onoráre dawot dibo. Honódin golot yián no goríba. Honódin main zimmadar ARSAr honóggua no zaiba boiçókot. Zaiba de honnúa, tuáñrar biccác, zibá tuáñrar de asé, hotá bútore yáto ba fous ók, ze honóggua tuáñrar ontu manúic di feçáiba de public. Ibare ziín hoó foré iín habosot lekí diba, e mutabek ibá hoiyóre aái zaibói de. Bad baki fáisala tuáñra Arkanottú tái goríba de. Yián kiyal rakíba. Toi hotá beci hoó bólai. Ekkán de asé 30 minit, ar ekkán de asé aró 4 minit foijjonto. Toi Rohingya báiyain ókkol, hotá zodi goloti ói tákile maf gorí diba. Thaim ibár mazé ducmoni goríbolla, gurúfor bútore fat fat banai félaibolla, dhoilla bodhoilla tora tora elzam ókkol di diyóre ziín ducmone gorí no fare, iín de asé tuñí goríba, endilla endilla ham ókkol tuáñra ki no goríba, Allar waste no goríba. Hotáre buzíbolla kucíc goríba. Zodi goloti óiye, yíanoré ze honó torika loiyóre ducmone no fúne fán gorí zanai diba de. Endilla no de ki, ekkán goloti faiyó, yíanoré de asé social mediar mazé tuliyóre lenda fuñda gorí, beizzoti goríyóre hotágan hoibá, íba insánor no, íba insánor kanunor bútore, musolmanor kanunor bútore endilla nái. Toi buzíbolla kucíc goríba, goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.